Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, amma ba'd. Di awal langkah, mari lé geutanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah hingga nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe mantong neubri keuseuhatan dan keuseumpatan udeb keupada geutanyoe maséng-beumaséng. Nyang paleng rayeuk di antara ubé-béna nikmat nyang neubri lé Allah adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Saidina Umar bin Khattab pernah neuungkapkan, "Nahnu qaumun a'azzanallahu bil Islam." Geutanyoe nyoe adalah seukelompok manusia nyang neupeumeugah lé Allah Ta'ala deungon agama Islam. "Famahma btaghainal izzata fi ghairihi, adzallanallah." Andai kata tamita keumeugahan, tamita keuhebatan, tamita hayeue deungon cara-cara nyang kon Islam, maka akan neupeuhina lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam ma'assalam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada al sahabah, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama akhiruz zaman, nyang mantong neutitip lé Allah Subhanahu wa Ta'ala sajan geutanyoe seumoga meunjadi peuneurang di dunia, meunjadi peulita keulak di yaumil qiyamah. Takzim takrim ulôn tuan terutama sekali kepada Bapak Geuchik Gampông Desa Uke. Uke, ya. Geulumpang Baru. Takzim takrim kepada Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Ketua Pemuda beserta jajarannya, dan seluruh perangkat yang lainnya. Takzim takrim kepada Yang Mulia Abi sebagai gurée geutanyoe, lampu di dalam kehidupan, pelita di dalam kegelapan. Mudah-mudahan Allah neupeusehat gurée geutanyoe di dunia dan ék geubimbing geutanyoe kepada arah yang lebih dicintai dan diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim takrim kepada abu-abu, abu-abu takheun, peue abu, peue abu-abu? Abu-abu, abu-abu warna hana jeulaih, abu-abu. Kepada abu, abi, umi, mak-mak, aduen-aduen, kak-kak, cupo-cupo, adoe-adoe nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia raya nyoe. Lôn bunoe kon ka lôn peugah bak panitia, bék tadakwah. Pakon? Karena ujeuen, dari phon bunoe ujeuen sampai noe hat ujeuen hana piôh-piôh. Dikarenakan ureuëng droeneuh seumangat nyang cukup bertubi-tubi. Lam ujeuen neujak meunoe kon idéh, na nyang pakai bajée ujeuen, na nyang pakai payong, na nyang hana pakai sapeue. Ka trok keunoe ka bulut, ka muprop-prop, ka geuduek aju inan. Karena lôn pike ata nyan, maka ka kheueh. Ya, tapeujadeh acara lagée-lagée nyang dilakée lé acara. Lagée nyang dilakée lé keuadaan. Nyoe neukalon poh padum ka. Teungoh 11 barô ék teungku. Ma hana masalah. Umi meutuwah, abu nyang berbahagia, dari rumoh neubeurangkat keunoe, neutinggai rumoh, neutinggai linto idéh rumoh. Kadang na linto geutanyoe nyang hanjeuet keunong dakwah hantu. Sabab watée keunong dakwah lagée keunong geulatang gajah bak rueng tu. Nyan, watée tapeugah hana seumayang. Kadang na gobnyan, kadang. Watée tapeugah bék meujudi. Kadang na gobnyan, neutinggai linto idéh rumoh, neujak keunoe. Nyan setiap langkah nyang neubeuet akan neutuléh pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Akan neubalah singoh uroe akhirat deungon balasan nyang berlipat ganda. Apabila tujuan neujak deungon tujuan nyang beutôi, yaitu mendengar nasihat dan tausiah yang berkaitan dengan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan peue? Bagi kueh. Apa bagi ju ilée, bék teungoh peugah haba, teungoh bagi kueh. Bagi ju ilée. Umi, keunoe neungieng ilée. Kueh asai ka trok neucalok aju, neukalon keunoe ilée. Neujak keunoe putra tujuan droe. Neujak deungoe dakwah. Yakin neujak deungoe dakwah? Yakin. Nyoe neujak deungoe lucu bak lôn. Nyoe neujak deungoe lagu bak lôn. Nyoe neujak deungoe lôn teumeunak. Kon. Sabab uroe nyoe macam-macam ureuëng jak bak dakwah. Peubuet neujak bak dakwah, kuangieng teungku, na beres teungku malam nyoe. Beunteupue teungku malam nyoe beres, hana pungo teungku. Enteuk ben pike droe na hana beres, warai. Lheueh nyan na ureuëng geujak bak dakwah geujak deungoe na geumeulagu teungku, hana. Na geumeulucu teungku, tan. Na geuteumeunak, hana cit. Sigoe-goe enteuk ho. Karena tujuan acara nibak malam nyoe adalah memperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tapeugah ubé-bé nyang mungkin yang bersangkutan dengan Nabi dan apa yang telah diperintahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sebenarnya tanyoe kon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Peutra cit teungoh tapeurayeuk droe teuh dikeue Nabi Muhammad. Lam kitab Imam As-Suyuti, sidroe ulama pernah neukheun syair, "Fala in madahtu Muhammadin bi qasidati, falaqad mudihat qasidati bi Muhammadin." Lôn pujoe Nabi deungon bait-bait syair lôn. Lôn pujoe Nabi deungon lantunan-lantunan kasidah lôn. Yang sebenarnya adalah kasidah lôn terpuji, kasidah lôn mulia ngon gara-gara lôn pujoe Nabi. Meunan cit tanyoe nibak malam nyoe, seucara lahé teungoh tapeurayeuk uroe lahé Nabi, teutapi seucara tersembunyi teungoh tapeurayeuk droe teuh di hadapan Rasulullah untuk geuakui sebagai umat singoh uroe akhirat. Uroe akhirat hana tawar-meunawar. Dua pat teumpat uroe akhirat. Meunyoe kon lam syeuruga, ka kheueh teumpat jih lam neuraka. Hana duek bak traih syeuruga, hana duek bak traih neuraka. Mi lôn tanyong bak droeneuh, seulaén syeuruga ngon neuraka na uroe akhirat peue hana? Cit jaweueb. Nyoe blah noe lé. Seulaén syurga ngon neuraka, na uroe akhirat peue hana? Teumpat nyang keutiga, adakah di hari akhirat atau tidak ada? Jawab. Beurayeuk. Hana. Na teumpat nyang keulhèe uroe akhirat seulaén syurga ngon neuraka? Han, hana. Maka deungoe beugöt. Ureueng-ureueng nyang göt amalan singoh uroe akhirat geupeutamong lam syurga. Ureueng-ureueng nyang brôk amalan singoh uroe akhirat geupeutamong lam neuraka. Di saat geuhisab, geuhetong amalan, watèe geucéng geutanyoe uroe akhirat singèt uneuen, maka syurga tempatnya. Watèe geucéng uroe akhirat singèt wie, maka neuraka tempatnya. Peurtanyaan lôn, watèe geucéng uroe akhirat hana singèt saho, ho rôh, ci jaweueb. Jaweueb ai, bèk lagèe tapeugah haba ngon tiang. Oh, meunyoe geucéng singèt uneuen, rhot lam syur. Meunyoe geucéng singèt wie, rhot lam neura. Meunyoe geucéng hana singèt saho lagèe nyoe timang, ho rhot? Ha? Bak teungoh-teungoh pat. Bak titi Siratal Mustaqim inan taduek-duek keudroe teuh. Nyan kon jalan lalu lintas nyan, kon jalan lampu mirah nyan. Ka, maka simak. Meunyoe göt singèt uneuen, lôb lam syurga. Brôk singèt wie, lôb lam neuraka. Watèe geucéng hana singèt saho timang, maka akan geupeuduek lé Allah Taala bak saboh bukét nyang beunama Al-A'raf. Deungoe beupaih. Geupeuduek bak saboh bukét nyang beunama Al-A'raf. Bukét Al-A'raf. Ashab Al-A'raf, ureueng-ureueng nyang geupeuduek ateueh bukét Al-A'raf. Ureueng inan mawa-mawa khém, weueh-weueh seunang. Pakon meunan? Kareuna ureueng ateueh bukét nyan deuh geukalon ahli syurga, deuh geukalon ahli neuraka. Watèe geukalon ateueh ahli syurga, geukhém. Watèe geukalon ateueh ahli neuraka, geuklik. Watèe geukalon ateueh ahli syurga, seunang. Watèe geukalon ateueh ahli neuraka, susah. Maka inanlah mi meutuwah abu nyang berbahagia, meu-untông-untông geutanyoe. Di saat di dunia inoe seuréng taingat keu Nabi Muhammad, di saat di donya na tameuseulaweuet tieb uroe, paleng kureueng 10 goe. Na tameuseulaweuet tieb uroe, maka uroe akhirat, watèe geucéng amalan geutanyoe, wie hana singèt, uneuen hana singèt, geucok surban Nabi geupeuduek bak céng rot uneuen, seuhingga singèt nyan amalan geutanyoe uneuen, maka geupeutamong lah lam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Bèk bohong-bohong seulaweuet. Nan deungoe. Nyan. Ureueng nyang paleng kriet lam donya adalah kon ureueng nyang han jitem bi péng keu ureueng laén. Putra cit ureueng nyang paleng kriet lam donya, bak saboh uroe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neuwoe u rumoh. Watèe trok u rumoh, Siti Aisyah teungoh geucop bajèe Nabi, geucop bajèe Nabi, bukah-bukah bajèe. Nabi geupimpin donya, kon nanggroe, meusaboh donya Nabi Muhammad pimpin. Teutapi bajèe Nabi compang-camping, bukah-bukah, geucop lé Siti Aisyah. Teungoh geucop-cop bajèe lé Siti Aisyah, tiba-tiba rhot panyöt, panyöt rhot. Tahu panyöt? Apa panyöt? Ata bak ureueng muka kacang cukôp mangat, Pak. Panyöt ata bak ureueng muka kacang geupeutanyong. Sang-sang ureueng muka kacang toh nyang na panyöt. Siti Aisyah teungoh geucop-cop bajèe Nabi, tiba-tiba rhot panyöt. Lam saboh riwayat, maté panyöt. Watèe maté panyöt, rhot jarôm nyang na bak jaroe Siti Aisyah. Óh ka rhot jarôm geuraba-raba kareuna lam seupôt. Nabi Muhammad teungoh geuwoe geuthok-thok pintoe, geubuka pintoe. Trok cahya cukôp brat trang lam rumoh Siti Aisyah. Geungieng lé Siti Aisyah, ternyata cahaya tersebut datang daripada wajah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari muka Nabi po cahaya, leubeh daripada cahaya lampu, leubeh daripada cahaya segala peue nyang na nyang trang inoe lam donya. Watèe ka trok cahaya lam rumoh Siti Aisyah lewat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, deuh neukalon jarôm lé Siti Aisyah, geucok jarôm. Watèe geucok jarôm, geuduek Siti Aisyah ngon Nabi Muhammad. Geutanyong, "Ya Rasulullah, soe ureuëng nyang hana meurumpok kalon wajah droeneuh uroe akhirat?" Nyan peurtanyaan Siti Aisyah bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Ureuëng nyang hana rumpok kalon wajah lôn uroe akhirat adalah ureuëng nyang kriet." "Ya Rasulullah, peue ureuëng nyang kriet nyan ureuëng nyang han item seudeukah?" "Kon," geujaweueb Nabi. "Peue teuma cit ureuëng nyang kriet nyan ureuëng nyang han item bri keu aneuk yatim?" "Kon. Soe cit ureuëng nyang kriet, ya Rasulullah?" "Al-bakhil man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Nyang geukheun ureuëng kriet adalah ureuëng nyang disaát dideungoe nan lôn han jitem kheun sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh nyan ureuëng kriet. Ureuëng kriet watée deungoe nan Nabi han tem kheun sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe ureuëng nyang han tem kheun sallallahu alaihi wasallam óh watée geudeungoe nan Nabi Muhammad, singoh uroe akhirat, takot-takot han meuteumé kalon wajah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée geuwoe rumoh muka gleh trang, lakoe tanyoe na meunan. Watée woe rumoh. Hai, ho, ureuëng agam, ureuëng agam. Siti Aisyah gleh muka geupeurumoh geutanyoe na meunan? Hana cit kan? Na meunyoe kabeh skincare, nyan barô item putéh. Apalagi lawét nyoe teungoh na permasalahan bak dunia skincare. Nyoe kan nyang dara-dara kan teungoh bermasalah dunia skincare ngon doktif. Doktif, dokter, detektif. Teungoh masalah skincare lawét nyoe. Ha? Jadi tanyoe meunyoe na perawatan lagak muka. Meunyoe hana perawatan nyan han item lagak. Meunan cit linto tanyoe, meunyoe na perawatan lagak, meunyoe hana perawatan han item lagak. Ha? Ijih kan mi, oh neuh, meunyoe na péng kon aneuk asée lagak. Hana peudeh. Sabab na ureuëng agam hana ék kalon lé ureuëng inong alasan hana lagak. Na ureuëng agam trok tingkat nyan, kon ureuëng agam inong, ureuëng agam paji, ureuëng agam langét deh. Asai ka na peurumoh saboh nyan ka meukeuriling peurumoh laén. Padahai Nabi neupeugah kon, neupeugah lé Nabi, "Khairukum khairukum li ahlih." Ureuëng nyang paleng gét, ureuëng nyang gét ngon peurumoh, ho kaya agam deungoe biôh. Ureuëng nyang paleng gét, ureuëng nyang gét ngon peurumoh. "Wa ana khairukum li ahli," lôn ureuëng nyang paleng gét ngon peurumoh lôn, kheun Nabi. Berarti tanda ureuëng gét, tanda lakoe gét, gét nyan gét ngon peurumoh. Tanda lakoe brok, gét nyan brok ngon peurumoh. Sabab lam rumoh mi macam-macam. Na nyang lam rumoh nyan gét lakoe, brok rumoh. Na nyang lam rumoh brok lakoe, gét rumoh. Na nyang lam rumoh brok lakoe, brok rumoh. Na nyang lam rumoh gét lakoe, gét rumoh. Toh teungku nyang gét lakoe brok rumoh? Nabi Nuh. Nabi Nuh gobnyan nabi, peurumoh asoe neuraka. Nabi Lut. Nabi Lut gobnyan nabi, peurumoh asoe neuraka. Maka nyang gét lakoe brok peurumoh watée tatarek watée nyan meuketurunan sang ngon peurumoh Nabi Lut atau ngon peurumoh Nabi Nuh. Na nyang gét peurumoh brok lakoe? Firaun. Firaun. Firaun abéh paléh, meudrat paléh, hana ureuëng nyang leubeh paléh nibak Firaun. Droe-droe peugah Tuhan. Firaun asoe neuraka. Bahkan sunat kheun laknatullah watée deungoe nan Firaun. Sabab na padum-padum droe ureuëng watée geuseubut nan payah kheun alaihi laknatullah. Toh ureuëng nyan? Firaun, Abu Jahai, Abu Lahab, Karun, Iblih. Nyan watée geudeungoe nan ureuëng nyan payah kheun alaihi laknatullah. Ha? Nyan gét peurumoh brok lakoe. Soe peurumoh Firaun? Siti Asiah. Siti Asiah ureuëng peulara Nabi Musa, bulat-bulat tamong syeuruga. Berarti nyang brok-brok lakoe, gét peurumoh, meunyoe tatarek garéh sang meusapat bak mumi Mesir keudeh. Ha, ideh Mesir iduek siap Firaun. Na nyang brok lakoe brok peurumoh, toh nyan? Abu Lahab, mandua brok, cukup paléh Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, keumah ma Abu Lahab. Wa mra'atuhu hammalatal hatab. Peurumoh Abu Lahab, awak mita kayée lam neuraka untuk teut Abu Lahab. Nyan Abu Lahab ngon peurumoh sama paléh dua. Maka meunyoe lam rumoh nyan brok lakoe, brok peurumoh, Abu Lahab sidroe, peurumoh sidroe. Kon na rumoh tiep uroe seumupoh, na nyan. Hai dak han tiep uroe, tiep minggu na laporan bak geuchik. Piôh salah ureueng inong treh. Masen kuah kam. Tabeue kuah trueng. Leumiek bu pèe. Pokok jih poh saja-saja. Awak teuntèe pakon neupoh. Mui magun hana iteu'oh, iban han tapoh. Man jameun nyoe kon nyan han jeuet goe droeneuh. Jih jameun nyoe uroe nyoe. Man pakon hai ngieng lé, hana lagak ilé. Ureueng inong aduen meutuwah, ureueng inong abu meutuwah, meunyoe han sép péng, han item lagak. Han item lagak meunyoe han sép péng. Meunyoe na péng, aneuk asèe item lagak. Boh ka ngieng keu keunoe. Soal kalau jika kita ditanyai orang, cantik mana anjing orang kaya dengan anjing orang miskin, tolong dijawab. Soe lagak aneuk asèe ureueng kaya ngon aneuk asèe ureueng gasien? Lagak aneuk asèe ureueng kaya. Pakon? Karena iduek bak ureueng kaya. Neungieng nyang tolom minyak anggora. Minyak anggora nyan toh ék na teumpat toh, na beureuné droe bak toh ék minyak nyan. Lheueh nyan minyak nyan eungkot han jeuet that göt keunong jih meukurab, na makanan droe. Dua-dua minggu sigoe mé bak salon minyak anggora nyan. Ha? Lagak ibeudôh bulèe meukuprak 20 juta saboh. Paleng murah minyak anggora teunggi-tinggi 2 juta siteungoh. Nyan minyak anggora watèe peulara lé ureueng kaya, lagak bulèe ibeudôh. Meunan ijok ureueng gasien 7 uroe meukurab minyak anggora nyan. Pakon? Karena hana péng. Ya. Nyo kan? Ai sini nyang bak lôn idéh na, nyang bak binéh dayah na minyak anggora ka meukurab saboh. Pakon? Karena minyak anggora nyan iduek bak rumoh ureueng nyang sép péng. Jadi meukurab jih. Meunyoe barokon itoh ék lam beureuné, nyoe ka itoh ék lam abèe dapu. Jadi minyak anggora watèe keunong abèe dapu alergi duroh bulèe. Meunyoe barokon jih hana that ipajoh eungkot, uroe nyoe ka ipajoh eungkot. Meunyoe barokon dua-dua minggu sigoe bak salon, uroe nyoe ngon ie breueh keunong seumanoe. Hai bak ureueng gasien. Jadi brok hi, maka meunyoe na péng, jangankan ureueng, aneuk ngieng item lagak. Maka tanyoe ureueng agam bèk alasan ureueng inong hana lagak, pulan pulen nyoe jih jak cre ureueng inong. Biôk-biôk cre ureueng inong, taleuek ureueng inong hana iteu'oh magun. Itanyoe ka lheueh janji jameun, bangun rumah tangga, bukan bangun rumah makan. Dah janji magun hana peue-peue. Sabab watèe meukawen phon putra lé, nyoe geutanyoe akan membangun rumah tangga. Kan hana janji bangun rumah makan kan? Hana masalah janji bangun biôk toh. Masalah itagun bu leumiek siblah nyan terserah lah. Nyang taneuk peugah bèk tapo-po ureueng inong. Pakon Nabi neupeugah ureueng nyang paleng göt adalah ureueng nyang göt ngon peurumoh. Tanyoe tiep uroe peugöt rheng di rumoh, tiep uroe meulhö ngon peurumoh. Nyang na beuhe cit ngon peurumoh, oh, watèe teubiet bak keudè kupi ada tanyai lom lam sarong. Nyang di rumoh, nyan beuhe geutanyoe ngon gob. Na ureueng droe tinggai nyan. Na. Nyan watèe tangieng muka peurumoh geuh nyan sayang teuh. I gob make up warna kuneng, make up warna mirah. Peurumoh geuh nyan warna rudom make up sidroe. Rudom, ka hantom tangieng nyan, warna rudom make up. Nyan sigohlom meukawen jameun, sigohlom meukawen, abéh juruih, mulai juruih uleue sampai juruih bui geuseuôt. Ya. Andai aku bisa ke bulan, maka akan aku ungkapkan cintaku kepada alien-alien yang ada di sana. Ya, gohlom. Sigohlom. Ha? Ya, sigohlom, meunyoe gohlom neupeue nyoe, meunyoe ka geupeugah lé ureueng tuha yakin that lôn. Ha? Ha? Nyan dak sayang pih hana tuléh S A sa, Y ngon A ya, N ngon goh yang hana. Kiban cit tuléh sayang jameun C Y N K K K K, panyang trok u Bireuen ka keudeh. Nyang hai tapike ka meunan, tuléh C N K K K, watèe baca sayang, kan bangai nyan. Maka ureueng nyang paleng bangai lam donya ureueng cewek. Neupatéh bèk. Ureueng, kalau kita jika ditanyai orang, soe nyang paleng bangai lam donya? Ureueng cewek. Paleng bangai ureueng cewek. Ya. Tuléh C Y N K K, baca sayang. Nyan bangai. Lihat ureueng cewek nyoe tanyong ata sot, peugah ata sot, deungoe ata sot. Beutôi bèk. Nyoe ureueng cewek ilôn na sipat-pat teumpat kupeugah inoe. Inoe pakon kupeugah lagèe nyoe, karena ureueng inoe le lagak-lagak hi, bèk sampai diramah lé rimueng. Hana patéh tanyong ata sot, peugah ata sot, meuseu meuturi uroe Senin, nyan tanyong, ka lheueh bu? Ka lheueh manoe? Poh padum éh? Nyan uroe Senin, singoh Lasa tanyong lom tanyong, ka lheueh bu? Ka lheueh manoe. Na sôk luwa dalam. BH na sôk. Singoh Rabu tanyong lom tasot, ka lheueh bu. Takrarul kalam dalilun alal balidah, meuulang-ulang haba tanda bangai ureueng. Ya kan? Nyan roh jameun, roh mantong dua nyan, ka lheueh bu, ka lheueh manoe. Nyan na aneuk soe taboh nan. Nyan na aneuk soe taboh nan. Oh, soe taboh nan. Meujeulamé atan, pai tupat na aneuk. Ci dua boh sagai aneuk, peue daya boh nan ari. Apa ya boh nan ari? Ya habéh tapike kon nyan, nan teupeue habéh tapike? Ijih tanyong gob ka lheueh bu, gob ka lheueh manoe, ijih droe ka keunong lambung ari hana jauh-jauh bu. Itanyong gob ka lheueh manoe, droe ka 7 uroe tanyong lé ié geutiek ka bèk rasi ka geutiek. Peue tanyong gob manoe? Cukup bangai, bangai that-that. That-that, ai ke bangai. Ai ke teuga ya. Memang beutôi-beutôi ai ke. Lôn seubeutôi droe kon meunoe kupeugah haba. Man kareuna ujeuen nah, bèk-bèk teugang that, kareuna ujeuen. Nyang taneuk peugah putra ilèe, meunyoe sigohlom jameun dumpeue nyoe, meunyoe ka nyan meusaboh kon. Maka Nabi neupeugah, seugöt-göt ureueng adalah nyang göt ngon peurumoh. Hai, kujak ié lé aneuk kon, sabab kamoe kon hana bibi ié, kujak ié aneuk lé. Sabra grau ka. Hai. Mungkin na ujeuen hana ibi lé ié. Jih ié. Keu lôn meukuéh taibi nyoe. Ka. Mi nyang meutuwah abu nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka, woe, tujuan geukirém Nabi keunoe u donya putra. "Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira." Tujuan geukirém Nabi u donya, "Hai Muhammad, lôn kirém gata u donya adalah untuk jeuet keu syahidan, saksi singoh uroe akhirat. Keu bukti bahwa Allah Ta'ala na geukirém rasul keu umat-umat awai, Nabi Muhammad jeuet keu saksi. Umat Nabi Muhammad jeuet keu saksi." Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, syahidan wa mubasysyira. Tujuan geukirém Nabi keunoe u donya adalah mubasysyira, untuk memberi khabar gembira. Soe nyang peubuet taat, tamong syeuruga. Soe nyang tem patéh Allah, tamong syeuruga. Wa nadhira, tujuan geukirém Nabi untuk peuyo ureuëng daripada neuraka. Soe nyang peubuet maksiet, tamong neuraka. Soe nyang hana patéh Allah, ingkar Allah, tamong neuraka. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Tujuan kirém Nabi lom adalah untuk menyeru makhluk, menyeru umat kepada Allah, menyeru umat untuk taat dan beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara garis besar mi meutuwah, tujuan kirém Nabi na kheueh untuk geuploh manusia daripada belunggu dosa dan untuk menyelamatkan manusia daripada jeretan api neraka Jahannam. Tanyoe nyoe mandum na dosa. Droeneuh na dosa, ureuëng inong blaih noe na dosa, lôn na dosa, ureuëng agam na dosa. Maka tujuan geukirém Nabi untuk menyelamatkan manusia daripada dosa. Dosa geubagi lhée. Simak beugét, bék sampai hana iéleumé tanyoe watée tawoe bak dakwah. Dosa secara garis besar geubagi lhée macam. Nyang peurtama, dosa tinggai wajéb. Dosa tinggai seumayang. Dosa tinggai puasa. Dosa tinggai jakeuet. Dosa tinggai haji. Nyang inti jih nyang peurtama adalah dosa tinggai wajéb. Wajéb nyang paleng phon ateueh geutanyoe seulaén meuucab dua kalimah syahadat, seumayang. Seumayang siuroe simalam limong boh watée. Siuroe seumalam 17 rakaat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neupeugah, "Man tarakas shalah muta'ammidan, kataballahu ismahu ala babin nar may yadkhuluha." Soe nyang tinggai seumayang seucara seungaja, maka Allah Ta'ala akan geutuléh nan ureuëng nyan ateueh pintoe neuraka. Saboh watée tinggai seumayang, nyan akan geutuléh nan bak pintoe neuraka. Lam hadih laén neupeugah lé Nabi Muhammad, "Man tarakas shalah muta'ammidan, faqad bari'at minhu zimmatullahi wa zimmatu rasulih." Soe nyang tinggai seumayang seucara seungaja, maka teuleupah jih daripada keupedulian Allah dan keupedulian Rasulullah. Meunyoe ureuëng hana seumayang, maka ureuëng nyan han geupeureumeun lé Allah dan han geupeureumeun lé Rasulullah. Itu biet peurtanyaan. Teungku, man na lagoe lam gampông maken hana geuseumayang, maken kaya. Na lagoe maken hana geuseumayang, maken makmu. Man na lagoe geubi raseuki lé Allah Ta'ala, padahai gobnyan maksiet keu Allah. Mi meutuwah, Allah Ta'ala geubi raseuki na padum-padum boh macam. Na nyang geubi raseuki keu geutanyoe ngon raseuki geuneuk peutamong syeuruga. Geubi raseuki nyang haleue. Na nyang geubi raseuki keu geutanyoe ngon raseuki geuneuk peutamong neuraka. Raseuki nyang hareuem. Na nyang geubi raseuki lé Allah Ta'ala geupeulurong. Seumaken hana taseumayang, seumaken le geujok raseuki lé Tuhan. Tajak u laôt, le tanyoe meurumpok eungkôt ngon gob. Tajak u blang, ureuëng seumayang hana jeuet padé. Ureuëng seumayang hana jeuet padé, nyang hana seumayang jeuet padé. Geupeulurong lé Allah Ta'ala. Bak saboh watée akan geukoh geurupang, geupeutamong lam neuraka. Hana seumayang nyoe desya rayeuk. "Al-ahdu bainana wa bainahum as-salah, faman taraka salah faqad kafara." Peurjanjian di antara geutanyoe ngon kafé adalah seumayang. Ureuëng nyang hana seumayang kafé. Kiban muphom jih? Apabila hana diseumayang, diiktikeuet seumayang nyan hana wajéb, maka ureuëng nyan jeuet keu kafé. Meunyoe teukeudi hana seumayang, diiktikeuet seumayang nyan wajéb, nyan han jeuet keu kafé. Peutaubat, meunyoe han tem taubat, koh takue. Inoe padum droe na ureuëng? Na ureuëng meusiribèe lam gampông nyoe? Na seumayang mandum? Hah? Hana. Mi meutuwah. Rayeuk that desya tinggai seumayang, bèk pike peue. As-salatu imaduddin. Seumayang tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Ureuëng nyang na seumayang, ureuëng nyan ka geupeudong agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Ureuëng nyang hana seumayang, ureuëng nyan ka geureuloh agama. Nyan desya tinggai seumayang rayeuk. Geutuléh di dalam kitab Mukasyafatul Qulub, karangan Imam Al-Ghazali, halaman 249. Na saboh ceurita, nyoe ceurita bahaya ureuëng tinggai seumayang. Bak masa Nabiullah Musa, na sidroe ureuëng inong dijak bak Nabi Musa. Trok bak Nabi Musa ipeugah, "Wahai Nabiullah Musa, lôn jak bak droeneuh lôn jak taubat. Lôn rayeuk that-that desya lôn peubuet ngon Allah Taala." Geutanyong lé Nabi Musa, "Hai ureuëng inong, peue teuma desya nyang droe kupeubuet?" Geujaweueb lé ureuëng inong nyan, "Ya Nabiullah, desya nyang lôn peubuet adalah lôn peureunah lôn meuzina. Keumudian lôn hamil ngon gara-gara meuzina. Watée hamil lôn meulahirkan aneuëk nyang aneuëk teuseubut hasil daripada zina. Watée lheueh lahé aneuëk nyan, ya Nabiullah, lôn poh aneuëk nyan." Brok hana brok? Nyang peurtama meuzina, nyang keudua hamil ngon zina, nyang keulhée watée lahé aneuëk geupoh aneuëk nyan maté. Bak watée nyan geukheun lé Nabi Musa, "Hai ureuëng inong, meunyoe nyan desya nyang droe kupeubuet, beudôh peutak, bék tinggai inoe bak binéh lôn." "Lôn yo," kheun Nabi Musa, "takot itreun apui dari langét akan tutong lôn gara-gara droe keuh." Nyan kheun Nabi Musa bak ureuëng inong nyan. Karena ureuëng inong nyan meurasa weueh, geubeudôh geupluek. Lam saboh riwayat geuplueng lam padang pasir. Watée geuplueng lam padang pasir, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn memang ureuëng maksiat, ya Allah. Lôn ureuëng nyang hana taat keu Droeneuh, ya Allah. Teutapi, ya Allah, lôn taubat uroe nyoe, ya Allah. Lôn taubat daripada dosa zina, ya Allah. Lôn meunyeusal gara-gara lôn zina, ya Allah. Tapi, ya Allah, pakon Nabi Droeneuh, Nabi Musa geuuse lôn, ya Allah." Tiba-tiba watée trok doa ureuëng inong nyan, treun malaikat Jibril, mi meutuwah. Watée treun malaikat Jibril, geubeudôh malaikat Jibril geumeureumpok ngon Nabiullah Musa. "Musa, pakon droe kheueh ka lét sidroe ureuëng inong, ka use sidroe ureuëng inong nyang ureuëng inong nyan ijak bak droe kheueh ijak taubat?" Peue teuma geujaweueb lé Nabi Musa, "Wahai Jibril, lôn use ureuëng inong nyan kareuna ureuëng inong nyan rayeuk that maksiat. Takot-takot geupeutreun azeub lé Allah Taala, geupeutreun bala lé Allah Taala, geupeutreun apui dari langét, takot tutong lôn." "Oh, nyan idroe ka use ureuëng inong nyan?" "Nyoe, ya Jibril." Geutanyong lé Jibril bak Nabi Musa, "Jibril, na kateupeue lé droe kheueh bahwa na buet nyang cukôp rayeuk cit desya seulaén meuzina?" "Peue teuma, ya Jibril?" geutanyong lé Nabiullah Musa. "Buet nyang rayeuk desya adalah tinggai seumayang seucara seungaja." Nyoe bèk neujak muphom meunan wanteue, sabab na aneuk ngeut watée deungoe ba, oh, berarti mangat meuzina. Ye, ilém. Nyoe hai, na ureuëng trok tingkat nyan bangai. Netizen, netizen bangai dum. Akhé jameun le ureuëng bangai, neupatéh. Maka geutanyoe nyoe bèk jeuet keu ureuëng bangai. Jameun Allah Taala watée geupeugét bangai, nyoe kupeugah geupeugét bangai lé. Jameun Allah Taala geupeugét bangai. Bangai. Entah bangai. Bangai watée geukheun bangai, nan teupeue lé bangai. Peugah hana teuoh, deungoe ata gob peugah hana teuoh. Nyan meunyoe na peurangkat lam gampông lagée nyan, cukôp hék tapeugah gampông. Tayue peugah bak gobnyan han geuteuoh peugah, geudeungoe ata gob hana geuteuoh deungoe. Ureuëng bangai leubeh gét geuiem. Pakon? Kareuna watée geupeugah hana meupeue-peugah, takot-takot roh meupeugah ata-ata hana meupeue. Maka ureuëng bangai leubeh gét iem. Tanyoe bèk bangai. Pakon? Kareuna bangai nyan Allah Taala han ék kalon. Kusé keu ceurita bangai lé biôh. Jameun Allah Taala watée geupeugét bangai, geukheun bak bangai, "Ya jahlu, hai bangai, aqbil, keunoe keuh." Ya, maksudnya, geuyue peukeue droe ateueh Allah. Watée geuyue peukeue droe ateueh Allah, fa adbara, bangai nyan kon jipeukeue ateueh Tuhan, jipeulikot Tuhan. Keumudian geukheun lom bak bangai, "Ya jahlu, hai bangai, adbir, keudeh keuh." Watée geuyue keudeh keuh, fa aqbala, maka jipeukeue ateueh Tuhan. Geuyue ukeue, jipeulikot, geuyue peulikot, jipeukeue. Nyan ban bangai-bangai. Neukheun lé Allah Taala putra, "Wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan asyarra minka bika akhudhu. Ma khalaqtu khalqan abghada ilayya minka wa la aj'alannaka fi syirari khalqi." Hai bangai, hantom pernah kupeugét makhluk nyang paleng icah lôn seulaén kah. Ha, han kalon. Hantom pernah kupeugét makhluk nyang paleng han ék kungieng seulaén kah. Kah paleng han ék kungieng. Kah bangai paleng bangai di antara makhluk lôn. "Wa la aj'alannaka fi syirari khalqi." Kah akan kupasoe lam golongan makhluk lôn nyang paleng brôk. Maka bèk bangai tanyoe. Ka han tateuoh peugah haba, beu tateuoh deungoe haba gob. Ka. Ék na ka meunoe. Ék na ka meunoe. Desya ureuëng tinggai seumayang. Juga bak zameun Nabi Musa, na sidroe ureuëng geumusafir. Neuteupeue musafir? Ureuëng meurantau. Ureuëng meurantau. Watée geumusafir, gobnyan geupiôh bak saboh binéh krueng. Cukôp le ie krueng, peunoh ie. Watée geupiôh bak binéh krueng nyan, geurah muka ngon ie krueng. Lheueh nyan geubeudôh geujak. Nyoe geuceurita lam kitab Majalisus Saniyah. Keumudian, padum-padum buleuen keumudian, Nabiullah Musa juga lewat rot krueng nyan. Rot krueng nyang pernah geupiôh lé ureuëng nyang musafir bunoe kon, geurah muka ngon ie krueng, rhot ie muka gobnyan lam krueng. Watée geungieng krueng nyan lé Nabi Musa, ka tho krueng. Geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, padum-padum buleuen nyang ka u likot na peureunah lôn jak keunoe, ya Allah, ié cukôp lagak. Ijo ié krueng nyoe, ya Allah. Teutapi uroe nyoe pakon ka tho ié krueng nyoe, ya Allah, peue na sabab?" Geujaweueb lé Allah Taala, sabab Nabi Musa nyoe kalimullah. Nabi nyang jeuet peugah haba langsong ngon Allah Taala. Peue teuma neujaweueb lé Allah, "Musa, beutateupeue lé droe keuh, bak saboh watée na sidroe ureuëng musafir lewat rot krueng nyan. Watée lewat rot krueng nyan, diduek bak binéh krueng dirah muka ngon ié krueng nyang droe keuh ngieng nyan. Watée dirah muka ngon ié krueng nyan, ié uncit tetesan nyang na bak muka ureuëng musafir nyan rhot lam krueng teuseubut. Ngon gara-gara rhot ié nyan kheueh, hai Musa," kheun Allah Taala, "lôn peutho krueng nyoe." Meupikeran keu Nabi Musa, "Ya Allah, ngon gara-gara rhot ié muka ureuëng musafir nyan pakon neupeutho krueng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, kareuna musafir nyan ureuëng nyang peureunah rhah muka bak krueng nyan, nyang tetesan ié muka jih rhot lam krueng nyan, ureuëng nyang tinggai seumayang." Bahaya peue han bahaya? Nyoe ka dua boh. Saboh teuk keu peulajaran. Bak masa awai na udeb sidroe ureuëng agam, gobnyan na adék geuh nyang inong. Bak saboh uroe, adék gobnyan nyang inong nyoe maté, meuninggai. Nyoe geutuléh lam kitab Mukasyafatul Qulub ata geukarang lé Imam Ghazali. Meuninggai adék gobnyan nyang inong. Watée meuninggai adék gobnyan nyang inong, lagée biasa aju, diseumanoe, dipeukafan, seumiyueb. Watée diseumiyueb lé droe nyang abang, tiba-tiba rhot saboh baluem. Nan teupeue baluem, mi meutuwah? Baluem. Peue teuma baluem? Baluem kon taih ubeuet, di dalam taih nyan biasa tapasoe péng. Meunyoe ureuëng tuha jameun lagée ipok, seujeunih ipok. Nyan, ureuëng-ureuëng tuha geusom péng bak cuco geuh hala ata nyan. Enteuk kana nek nyang kriet-kriet bacut, nek kriet. Nyoe teuh lakée cuco neubi péng nek 5.000, hana, ipat lam baluem padahai geusom péng nyan. Ureuëng agam nyan geupasoe méuh lam baluem, lam baluem. Watée geutanom adoe geuh, watée geutanom adoe geuh, hana geuthée méuh nyan rhot lam kubu adék geuh, adék nyang inong. Ka kheueh lheueh geutanom aju dumpeue, geubeudôh kuwoe u rumoh. Trok u rumoh ban geungieng baluem ka hana lé. Ka rhot lam kubu bunoe kon, ha, ka rhot lam kubu. Lheueh nyan geuplueng aju, geujak aju lom bak kubu, geuneuk jak kueh kubu. Sabab kon han jeuet tinggai harta idéh, meunyoe na harta bak manyét payah pinah, meuseu manyét na méuh nyan payah suet. Kareuna méuh meunoe kon rhot lam kubu, geuplueng aju bagah-bagah geujak kueh kubu. Ureuëng hana lé, geukueh, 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 geukueh. Tiba-tiba mi meutuwah, teungoh geukueh kubu, ipa apui ubé raya lam kubu. Ipa apui beureutoh lagée beureutoh Gunong Merapi. Watée ipa apui lam kubu, teukeujot gobnyan. Hana jadeh lé geukueh kubu dan hana jadeh lé geujak cok baluem nyang na méuh di dalam. Geusubée kubu-kubu, geuplueng keudeh rumoh, geutanyong bak mak. Bak mak droe geuh. Peue teuma geutanyong, "Mak, peue teuma adék nyang peureunah ipeubuet desya?" Nyan geutanyong. Kiban peurtanyaan jih, "Mak, adék lôn peue teuma desya nyang peureunah ipeubuet watée udeb jih lam donya? Peue teuma desya nyang peureunah ipeubuet jih, Mak? Ci neupeugah." Bak watée nyan geukheun lé mak, "Neuk, pakon katanyong lagée nyan? Nyoe lôn ka susah, ka pikeran, keu pakon katanyong desya adoe aku?" "Hai mak, lôn watée lôn tanom adék rhot baluem nyang na méuh di dalam. Dudoe lôn jak kueh. Tiba-tiba teungoh lôn kueh kubu adék, lôn jak cok baluem nyan, ipa apui lam kubu adék. Han mungken adék hana ipeubuet desya. Meunyoe memang hana ipeubuet desya, han mungken apui iteubiet lam kubu. Tulông neupeugah mak, peue teuma desya nyang peureunah ipeubuet lé adék, seuhingga iteubiet apui lam kubu adék?" Peue teuma geujaweueb lé mak, "Neuk, adék gata watée lam donya ipeu-eunteuk-eunteuk seumayang. Adék gata watée lam donya diseumayang di luwa watée. Adék gata watée lam donya hana diseumayang dalam watée. Maka jih lagée nyan geubi azeueb lé Allah Taala." Mi meutuwah, ci neuseumiké ngon ulée neuh. Dum peueunteuk-eunteuk seumayang, iteumé teubiet apui lam kubu, apalagi hana seumayang. Maka nyang muda-muda ka jeuet sadar, ka jeuet taubat. Meunyoe barokon hana seumayang, ka jeuet seumayang. Meunyoe barokon na seumayang, tamah seumayang. Meunyoe barokon na tan seumayang, ka jeuet mulai nyoe. Nyoe singoh laju ka jeuet seumayang. Keupeue peuduek dakwah bubé raya mi hana seumayang? Man teungku droen kan peugah gampông inoe kon, meunyoe na kupeugah ilôn. Ami inoe ureueng lagèe Abu Waila mandua hana masalah. Göt ha? Jadi meunyoe gohlom seumayang nyang ka jeuet seumayang, nyang ka tinggai-tinggai qadha. Maka dosa nyang peurtama, dosa nyang tinggai wajéb. Cara taubat jih adalah qadha. Ka. Dosa nyang keudua, dosa nyang meusangkot ngon Allah Taala. Dosa nyang meusangkot ngon Allah Taala payah taubat segera. Toh dosa nyang meusangkot ngon Allah Taala, meujudi. Taubat, tinggai judi. Toh dosa nyang meusangkot ngon Allah Taala, mabök. Jieb arak, piep bakong, peue lom, sabu-sabu, maén seulot, maén wala ka maén judi, dum nyan dosa nyang meusangkot ngon Allah Taala. Cara taubat jih kiban? Cara taubat jih tinggalkan segera, tinggai buet nyan. Bék peubuet lé buet nyan. Syarat taubat lhée macam. Lhée macam syarat taubat. Nyang peurtama, meunyeusal. Meunyeusal di ateueh dosa nyang peureunah tapeubuet, hana peubuet lé. Nyan syarat taubat. Nyang keudua syarat taubat adalah mencabut diri segera daripada dosa. Meunyoe peureunah lé geutanyoe talakukan dosa, tinggai dosa nyan. Meunyoe tameujudi, tinggai meujudi. Meunyoe mabök, tinggai mabök. Meunyoe teukeudi tameuganja, tinggai meuganja. Nyan dosa nyang meusangkot ngon Allah Taala. Nyang keulhée syarat taubat, hana lé keinginan untuk kembali kepada dosa. Nyan dosa nyang meusangkot ngon Allah Taala. Nyang keulhée, abi meutuwah, dosa nyang meusangkot ngon manusia, ngon aneuëk Adam, nyoe nyang hék. Lôn peureunah meudosa ngon droeneuh. Droeneuh peureunah meudosa ngon ureuëng laén. Dosa nyang meusangkot ngon manusia hana mudah-mudah. Dosa nyang meusangkot ngon manusia na limong macam. Nyang peurtama na dosa ngon jiwa manusia. Kiban dosa ngon jiwa manusia? Itanyoe peureunah tapoh gob. Tanyoe peureunah takoh ôn pinyueng gob. Maka cara taubat koh ôn pinyueng geutanyoe. Itanyoe peureunah takoh jaroe gob, maka cara taubat koh jaroe tanyoe, payah cok kisai. Keucuali dipeumeu'ah ataupun payah bayeue diet. Nyan dosa nyang meusangkot ngon jiwa manusia. Na dosa nyang meusangkot ngon harta. Kiban dosa nyang meusangkot ngon harta? Tanyoe peureunah tacue ata gob. Tanyoe peureunah tacok barang gob. Cara taubat jih adalah pulang bak sot ata gob. Meunyoe surah peumimpin peureunah dikorupsi ata rakyat, payah pulang bak sot. Meunyoe surah geuchik peureunah geucue péng gampông, payah jok bak sot. Surah camat peureunah icue péng lam keucamatan nyan, payah jok bak sot. Surah bupati icue péng lam kabupaten nyan, payah jok bak sot. Nyan meunyoe na peumimpin-peumimpin nyang icue péng geutanyoe hana ijok bak sot rakyat, nyan dosa ngon geutanyoe. Dosa ngon manusia lewat harta payah jok bak sot. Meunyoe teukeudi ureuëng nyan hana lé, ka maté, payah jok bak waréh. Nyoe surah na aneuëk, jak jok keu aneuëk. Nyoe surah jih na ayah, jak jok keu ayah. Meunyoe teukeudi ka maté mandum, pulang harta nyan bak Baitul Mal. Nyan dosa nyang meusangkot ngon harta. Nyang keulhée dosa nyang meusangkot ngon wibawa. Dan teupeue dosa nyang meusangkot ngon wibawa? Desya nyang meusangkot ngon wibawa itanyoe peureunah tacaci gob. Peureunah tacaci gob. Peureunah taupat gob. Peureunah takheun keu gob. Peureunah tafitnah gob. Nyan desya nyang meusangkot ngon wibawa. Apalagi masa lawét nyoe, masa teumeunak dum. Bak HP seumeuseueb nyoe kan? Nyan, nyan. Ukuran diteumeunak, diseumeuseueb hana meutateuoh peugah habéh bak HP. Ubé-bé noe brok ulée ami meutuwah hai ka jeuet diteumeunak. Ka iteuoh seumeuseueb. Bahkan jeuet keu saboh keubanggaan teumeunak nyan. Fatihah tayue kheun han roh dibaca, teutapi watée tayue kheun pap geuthat roh. Baik. Dan kon ureuëng biasa mantong iteunak. Ulama-ulama iteunak. Ipeugah lé ureuëng, "Pane na iteunak ulama?" Ingat lôn ureuëng nyang peugah lagée nyan, meunyoe kon hana HP beurokon, geukaluet beurokon hana geuteubiet-teubiet. Ataupun hana geupakée HP nyan, ataupun cit ban geubloe HP lé ma geuh hantom kalon HP. Geupeugah teuh hana. Uroe nyoe mi meutuwah, lôn peugah bak droeneuh, neujaga aneuk nyang ubit-ubit bebe noe. Neuk, na HP neuk? Hai, ka jaweueb ju. Na HP. Bék ka peusaleh-saleh droe aku. Na HP peue hana? Na HP, na HP? Hana, oh, hana ka aku. Ha, pat tanyong. Nyan aneuk miet nyang ubé-bé nan nyang na HP, ka jeuet diseumeuseueb. Man seumeuseueb jih ka lagak. Anjing, hana kheun lé anjing, anjai. Anjir. Aneuk iték lam tima, hana kheun lé aneuk iték lam tima, keima kheun. Carông-carông that ka generasi. Watée tayue baca Fatihah, hai teuoh baca, tapi tayue teumeunak mama yah yah hai teuoh teunak. Seueb gob. Teunak gob. Nabi neupeugah lam hadis, "Sibabul muslim fusqun." Teunak ureuëng Islam, caci ureuëng Islam, pasék. Deungoe beugét nyang muda-muda. Teunak ureuëng Islam, caci ureuëng Islam, pasék. "Wa qitaluhu kufrun." Poh ureuëng Islam kufur. Maksud kufur kon jeuet keu kafé. Desya rab santeut-santeut ngon desya kafé. Ureuëng hana malée-malée. Apalagi nyang diteunak nyan ahli iéleumé, leubeh bahaya lom. Lheueh nyan ureuëng teumeunak nyan geupeugah lé Nabi lam hadis, "Al-mustabbani syaitanani yatahatarani wa yatakadzabani." Ureuëng teumeunak mandua syaitan. Si A teunak si B. Si A syaitan, si B syaitan. Mandua syaitan. Yataharanani, mandua ureuëng peuteubiet haba kuto. Wa yatakadzabani, mandua sulet. Ureuëng teumeunak sulet, han patéh sulet, boh ka ngieng keunoe. Nyan han patéh sulet. Bui kah? Nyoe bui man jih. Nyoe bukon. Ka sulet ni kan. Ibalah lé jih, kah bui cit, nyoe bui tanyoe. Maka ureuëng teumeunak nyoe syaitan, mandua syaitan. Nyang teunak syaitan, nyang balaih teumeunak syaitan. Dan ureuëng teumeunak nyoe sulet. Aneuk kaméng kah ikheun. Padahai jih aneuk ureuëng. Ibalah kata nyoe, ikah aneuk asèe. Jadi padahai kon aneuk ureuëng cit. Maka bék tapeugét teumeunak nyoe sebagai budaya. Biasa tanyoe ideungoe bak lingkungan, bahkan na nyang ideungoe teumeunak i rumoh. Ma geuteunak aneuk, yah geuteunak aneuk, biôk salah aneuk kon geupeurunoe. Geuseueb aneuk. Geukheun teulah keupeulahé kah. Nyoe lagée-lagée nyoe, jeuet keu ié jameun leubeh göt. Keupeue geukheun nyan keu aneuk. Na nyang ma geukheun keu aneuk, aneuk bui, hana geupike keu nyan ma peue, hana geupike. Na nyang ma geukheun keu aneuk, aneuk asèe, gobnyan peue ma nyan. Na nyang ayah lheueh paléh droe hana meurasa lom paléh. Na nyang trok tingkat nyan. Droe ka paléh tan meurasa. Aneuk batat geukheun bak aneuk. That brôk akai kah, that paléh kah. Soe ka turot, lah aneuk hai jaweueb, "Kuturot kah," lah hai kheun lagée nyan. Na nyang trok tingkat nyan, mi meutuwah. Bék teunak-teunak aneuk mi beuh. Bék teunak-teunak aneuk. Meunyoe neuteunak, droeneuh syaitan, aneuk syaitan, mandua syaitan. Lubot rumoh-rumoh syaitan teuma saboh. Na peureulée aneuk beusaleh. Peureulée aneuk beusaleh. Ci jaweueb, nyoe bék rugoe jak dakwah. Na peureulée aneuk beusaleh. Peureulèe. Blah noe. Ha. Meunyoe peureulèe aneuk beusaleh, tiep uroe kheun tujoh goe sapeue, putra takheun, Al-Barru, tujoh goe. Ar-Raqibu, tujoh goe. Asy-Syahidu, tujoh goe. Watèe takheun ata nyan mat bak ulèe aneuk. Al-Barru, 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 tujoh. Ar-Raqibu, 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 tujoh goe. Asy-Syahidu, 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 tujoh goe. Peubuet mi singoh. Bak cucoe jeuet cit, kheun ata nyan. Keuneulheueh watèe ka habéh tujoh goe sapeue, kheun bak ujong, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," sampai habéh. Sampai hatta matla'il fajr. Nyan doa untuk aneuk saleh, meunyoe ya agam, meunyoe ya inong salehah. Meunyoe peureulèe aneuk beumalem, baca doa geupeugah lé Nabi. Mat bak dada aneuk, geuyue kheun, "Allahummahsyu qalbahu, Allahummahsyu jaufahu, hikmah wa ilma." Ya Allah, neupeutamong lam até aneuk nyoe ileumèe, neupeutamong lam até aneuk nyoe keubijaksanaan. Nyan baca mat bak dada aneuk, baca, "Allahummahsyu jaufahu hikmah wa ilma." Mat bak ulèe aneuk kheun, "Allahumma a'tihil hikmata wa 'allimhu ta'wila." "Allahumma a'tihil hikmata wa 'allimhu ta'wila." Sikheun blah noe lé. Kheun mandum beuh. Nah, maaf noe. Allahumma, kheun. Beuraya su bacut. Allahumma uhsyu jaufahu hikmah wa ilma. Allahumma a'tihi al-hikmata wa 'allimhu ta'wila. Nyan, óh watèe uroe kheun ata nyan keu aneuk, bèk teunak, bèk kheun beurangkapeue. Lôn ka sayang kukalon budaya-budaya hana göt, seumeuseuep. Hai, pasék seuep gob. Apalagi nyang taseuep nyan ulama. Apalagi nyang tateunak nyan ulama. Nyan leubeh bahaya. Pakon meunan, Teungku? Geutuléh lam kitab Al-Muhit, simak beugöt bèk salah muphom. Simak beugöt beupaih linyoe. In syatama aliman. Meunyoe dicaci ureueng malem, faqad kafara. Jeuet keu kafé. Fatatluqu imra'atuh. Rhot taleuek ureueng inong. Simak mak kujelaskan. Apabila sidroe ureueng dicaci ureueng malem ateueh dasar dihina ileumèe, ileumèe gobnyan nyang dihina. Ateueh dasar dihina gobnyan sebagai ulama, nyan jeuet keu kafé. Pakon? Karena hina ileumèe, hina agama. Hina agama jeuet keu kafé. Watèe ka jeuet keu kafé, rhot taleuek. Pakon meunan? Sidroe ureueng na ikatan nikah ngon peurumoh. Di saat murtad lakoe, maka nikah akan terpasah. Terpasah nikah. Sidroe ureueng dicaci ileumèe, dihina ileumèe, dihina ahli ileumèe ateueh dasar ileumèe, nyan murtad. Meunyoe dihina ateueh dasar pribadi, han murtad. Nyoe contoh jih meunoe. Mangat meuho na. Na sidroe ulama. Ulama pulan meusu. Ikheun lé jih, "Lôn han kuakui nyan ulama." Biasa, nyan hana peue-peue, desya sagai. Han iakui, bèk keudeh. Ikheun keu ulama ateueh dasar sentimen pribadi. Hana reuncana dihina ileumèe dan keulamaan gobnyan, han murtad. Dikheun keu ulama karena ulama nyan salah meusu. Salah. Kon ateueh dasar dihina ileumèe. Kon ateueh dasar keulamaan gobnyan, Han murtad. Barô murtad meunyoe dikheun ateueh dasar dikasat, dihina ileumèe. Nyang paleng bahaya kon nyan Abu Meutuah. Na nyang paleng bahaya nyang ka kau likot. Na nyang peugah meunyoe nyan Abu sunat teuna. Na nyang peugah lagèe nyan bak komentar tu. Tapeusunat ata hareuem, murtad. Nyoe aduen kan? Na nyang peugah wajéb teuna. Tapeuwajéb ata hareuem, murtad bulat-bulat teubiet dari Islam. Na nyang peugah keu Abu na, nyoe aba lôn nyoe aba na, nyoe kon aba hana. Yahudi kheun keu Abu. Nyoe kon Yahudi, bèk geutanyoe Abu toh. Yahudi, meunyoe diiktikeuet nyan Yahudi, maka jih murtad. Karena man kaffara mu'minon fahuwa kafirun. Soe nyang peukafé ureueng Islam laén, ureueng nyan kafé. Uroe nyoe na trok tingkat nyan keu Abu Yahudi, keu Abu kafé, keu Abu sunat teuna, wajéb teuna. Ada peugah, pat man nyan, pane na lom man, ata ka keudôh. Nyan jaga mi meutuwah aneuk-aneuk. Dan pemimpin wajéb geutangani ureueng-ureueng nyang seumacam nyan. Lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab I'anah laju geutuléh. Lam kitab I'anah geutuléh ubé raya, "Wa yu'azzirul imam au naibuhu li ma'siyatin la hadda laha wa la kafarah." Imum payah geutakzir ureueng nyang peubuet maksiet nyang hana had dan hana kafarah. Toh contoh maksiet nyang payah geutakzir? Lagèe contoh teumeunak. Nyan payah takzir nyan. Cara takzir kiban? Geusoh, barbén, tampa. Nyan geuchik ngon ureueng teumeunak lam gampông, tampa ureueng teumeunak nyan. Man teungku tu watèe tatampa, tampa tanyoe lom kiban? Tatampa lom. Ka kheueh tatampa-tampa ju inan. Ureueng teumeunak payah takzir, tampa. Atau payah glab. Nyan contoh maksiet nyang payah glab. Atau payah ikat kotak, yue tuléh, inoe rot keue. Yue wét-wét lam gampông, lôn ahli teumeunak, payah tuléh inan. Lheueh nyan lom maksiet nyang payah takzir adalah jak mé-mé inong gob, nyan payah takzir. Tapi bèk peugöt-peugöt sapeue, meunyoe ka peugöt, nyan ka peulau. Mé inong gob, 'oh uroe kan, ék likot honda kan, teugon inoe bacut, teugon idéh bacut kan, nyan payah takzir. Payah takzir, payah glab. Payah glab, hanjeuet tinggai. Payah pujoh, payah usé dari gampông. Nyan, meunyoe ka mé-mé ureueng inong gob. Ha? Nyan, kamoe ho nyan. Nyan desya nyang meusangkot ngon wibawa manusia. Na desya nyang meusangkot ngon keuhormatan. Keuhormatan toh contoh. Tanyoe peureunah tapeuplueng inong gob. Kon aneuk gob, inong gob. Tanyoe peureunah tapeuplueng aneuk gob. Taéh ngon inong gob, taéh ngon aneuk gob, nyan desya nyang meusangkot ngon keuhormatan. Cara taubat jamaah, ya lakèe meu'ah bak lakoe gob. Kiban nyan? Tateujeut. Hai puhan, soyok bak tapeubuet tateujeut gob. Ya lakèe meu'ah bak lakoe gob, nyan lagèe nyan. Peugah, "Bang, na teuingat neugadôh ureueng inong droeneuh nyang peugah iwoe bak mak sigoe minggu? Teuingat, nyan lôn jak mé u Takengon." Nyan payah peugah. "Abu, na teuingat neuh droeneuh gadôh aneuk droeneuh 2 buleuen di rumoh hana nyang ipeugah ijak bak ngon keudéh Banda Aceh? Teuingat, nyan ngon lôn." Payah peugah. Payah peugah. Ya, nyan cara taubat. Hah? Meunyoe tapeugah, rhot parang ateueh rueng kiban? Berarti ka kheueh taubat keu Allah Taala. Lheueh nyan pancuri-pancuri nyan ata gob payah peugah. Nyan lheueh cue ata gob. Payah peugah bak po, payah pulang bak sot. Lôn na lôn cue keubeue gob, keubeue droeneuh saboh. Peugah. Ha. Nyang keulimong desya nyang meusangkot ngon aneuk Adam adalah desya nyang meusangkot ngon agama. Desya nyang meusangkot ngon agama nyan beurupa tapeukafé gob, tapeusesat gob, tapeubid'ah gob. Nyan mandum-mandum desya nyang seumacam nyan adalah payah lakèe meu'ah, payah lakée keuampunan bak manusia, keumudian baru lakée keuampunan bak Allah Taala. Mi meutuwah nyang dirahmati oleh Allah, abu nyang berbahagia. Berarti tujuan geukirém Nabi untuk menjadi tauladan, untuk geupeuleupah ureuëng daripada beulunggu desya, geupeuseulamat ureuëng daripada desya, dan geuarahkan ureuëng keupada jalan nyang leubeh mulia. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, tujuan geukirém Nabi adalah untuk memberi akhlak. Nabi neupeugah lam hadis, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Tujuan geukirém lôn lé Allah Taala adalah untuk memberi akhlak kepada manusia yang tidak kenal dengan akhlak. Tujuan geukirém lôn lé Allah untuk memperbaiki akhlak kepada manusia yang belum baik akhlaknya. Nah, lagée uroe nyoe akhlak ka kureueng. 1400 thon leubeh ka geutinggai lé Nabi. Kiban cara aneuëk geutanyoe beugét, aneuëk geutanyoe beuturi tanyoe. Karena mi meutuwah, aneuëk apabila hana doa ureuëng chik, aneuëk apabila hana ridha ureuëng chik, hana ridha ureuëng chik agam, hana ridha ureuëng chik inong, geupeuhareuem syeuruga lé Allah Taala. Uroe nyoe le that aneuëk nyang jiteubiet sot ureuëng chik. Pakon? Gara-gara hana iéleumé. Pakon aneuëk jiteubiet bantah ureuëng chik? Gara-gara hana iéleumé. Padahai tujuan geukirém Nabi untuk memperbaiki akhlak manusia. Peuet droe ureuëng nyang watée maté ditakutkan han seulamat iman. Peuet droe ureuëng. Imam As-Suyuti neupeugah lam kitab beliau Asy-Syarhus Sudur, halaman 27. Peue teuma neupeugah lé Imam Suyuti, "Al-asbabul muqtadiyah li su'il khatimah wal iyadzu billah arba'atun." Peunyeubab han seulamat iman watée maté na peuet. Peuet boh peunyeubab watée maté han seulamat iman. Nyang peurtama, at-tahawunu bis shalah, mengenteng-entengkan seumayang. Seumayang na-na tan. Meujan-jan na, meujan-jan tan. Nyan ditakutkan óh maté han seulamat iman. Nyang keudua, han seulamat iman watée maté, syurbul khamri, jieb arak, mabök, beurangkapeue mabök. Meunyoe han tateumé taubat, han seulamat iman watée maté. Nyang keulhée, mi meutuwah, han seulamat iman watée maté, uququl walidain, durhaka keupada dua ibu bapa. Nan teungoh geukheun durhaka ilée, watée geukheun durhaka bantah mak, bantah yah. Na sidroe ureuëng bak masa Bani Israel, igobnyan teuga that-that geuibadat keu Allah Taala. Nyoe bahaya durhaka, mi meutuwah. Sidroe ureuëng bak masa Bani Israel teuga that-that geuibadat keu Allah Taala, nan gobnyan Juraih. Juraih. Juraih nyan teuga that-that geuibadat keu Allah. Malam diseumayang, dimeuzikir, dipuasa. Bak siuroe ikheun bak mak, "Mak, lôn lakée idin bak droeneuh, mak, untuk lôn jak kaluet, lôn jak peuaséng droe keudeh bak binéh uteuen, supaya lôn leubeh teunang kuibadat." Bak watée nyan mak si Juraih nyan geubi idin keu aneuëk geuh untuk jak ibadat, jak kaluet. Beudôh Juraih ipeusiab bahan, ipeusiab bajée, ipeusiab makanan, ipeusiab beukal, ibeudôh ijak. Trok keudeh bak binéh uteuen, ipeugét saboh gubuk, mi meutuwah. Gubuk ipeugét teumpat ibadat. Ka lheueh ipeugét gubuk nyan, diibadat inan uroe malam. Bak saboh watée mak si Juraih nyoe teuingat geuh keu aneuëk. Kareuna teuingat geubeudôh geujak geujak kalon aneuëk. Trok keudeh geuthok-thok pintoe geuhôi, "Assalamualaikum, Juraih." Nyoe mak neuk i luwa. Si Juraih i dalam gubuk jih, i dalam teumpat jih teungoh diseumayang. Ikheun lam até putra, "Ya Allah, meunyoe lôn seuôt mak, reuloh seumayang. Meunyoe teukeudi lôn hana reuloh seumayang, hana seuôt mak." Berarti dua boh. Meunyoe lôn seuôt mak, reuloh seumayang. Meunyoe lôn seumayang, han meuteumé seuôt mak. Lhée goe geuhôi lé mak Juraih, nyoe mak neuk hana iseuôt-seuôt. Ibeudôh mak si Juraih nyoe beudôh woe keudéh rumoh. Singoh geujak lom, geujak kalon aneuk geuh lom. Geuhôi lom lagée biasa Juraih. Uroe keudua si Juraih lagée uroe peurtama mi meutuwah lam seumayang jih. Sabab dia ibadat sabe-sabe. Geuhôi lé mak, "Neuk, Juraih nyoe mak i luwa, mak teuingat that-that keudroe keu neuk ka teubiet neuk siat." Ikheun lam até, "Meunyoe lôn seuôt mak, reuloh seumayang, meunyoe lôn seumayang, hana meuteumé seuôt mak." Ka keuh hana iseuôt. Uroe keulhée mak si Juraih geujak lom. Teunyata si Juraih mantong lam posisi seumayang lagée sot. Geuhôi lom, "Neuk, nyoe mak ka lhée uroe neuk jak bak droe keuh. Ka teubiet neuk siat. Mak rindu that-that keu droe keuh neuk." Teutapi si Juraih hana iteubiet mi meutuwah. Kareuna mak keucewa, geubeudôh geuleueng jaroe u langét. Geukheun lé mak, "Ya Allah, neubi ya Allah, aneuk lôn bék dipeumaté ilée. Neubi ya Allah, aneuk lôn bék maté ilée." Sigohlom dirasa lé jih bermasalah deungon wanita peulacur. Nyan ban doa mak. Kiban geumeudoa, "Ya Allah, neubi aneuk lôn bék maté dilée. Sigohlom maté jih beuditeumé rasa masalah deungon peulacur." Beudôh mak lheueh geumeudoa lagée nyang geuwoe. Trok keudéh rumoh, uroe berganti hari. Teudeungar dalam gampông si Juraih bahwa si Juraih nyoe ka ijak keudéh saboh teumpat bak binéh uteuen dijak ibadat. Teuga that-that dijak ibadat, seuhingga hana meusidroe ureuëng nyang ék jak rayu si Juraih. Teuseubar haba lam gampông bahwa si Juraih nyoe saleh that-that. Seuhingga haba nyan trok bak sidroe ureuëng inong, nyang ureuëng inong nyan cukôp lagak, teutapi buet jih adalah peulacur. Ka. Watée trok bak peulinyueng ureuëng inong nyan bahwa si Juraih nyan teuga that nyang ibadat, jimeurumpok ureuëng inong nyoe ngon keupala nyang na lam gampông nyan. Ikheun lé ureuëng inong nyoe, "Hai, meunyoe teukeudi lôn ék lôn goda si Juraih, peue teuma balasan nyang akan kabi?" Ipeugah lé keupala nyang na lam gampông nyan, awak hebat nyoe surah tanyoe geuchik, "Meunyoe ék kagoda jih, droe keuh akan kubi hadiah nyang paleng rayeuk." Ibeudôh si inong nyan ijak teuk bak teumpat si Juraih ibadat. Trok keudéh thok-thok gubuk si Juraih. Thok-thok. "Bang Juraih," ihôi. Ideungoe lé si Juraih, "Barokon su mak ya, boh. Nyoe ka su ureuëng inong. Meumai han iseuôt. Apalagi ureuëng inong laén. Ka keuh hana iseuôt." Si inong nyoe habéh cara untuk igoda si Juraih, hana cara. Tiba-tiba di binéh gubuk si Juraih ibadat na sidroe ureuëng geupeulara kaméng. Ureuëng peulara kaméng. Teuingat si inong nyan, nyoe ata barang ka tapeujak, ka hana ngon si Juraih, ngon ureuëng peulara kaméng pih jeuet. Nyang meunan teuingat. Ibeudôh si Juraih ijak teuk bak ureuëng nyang peulara kaméng nyan. Man ureuëng peulara kaméng, watée igoda kon teusue juluweue geuh. Hana payah goda pih aré, ilée juluweue keudéh keudroe geuh. Terjadilah apa yang terjadi. Ka roh geumeuzina ureuëng inong peulacur nyan ngon ureuëng peulara kaméng. Keumudian ibeudôh si inong peulacur nyan iwoe u rumoh. Sikureueng buleuen keumudian lahé lah saboh aneuëk. Nyan, lahé sidroe aneuëk. Watée lahé aneuëk, ihôi teuk ureuëng nyang na lam gampông meunoe kon, meunyoe nyang surah tanyoe peugah meunoe kon adalah ureuëng nyang peumimpin, ureuëng nyang teukeumuka lam gampông nyan. Ipeugah teuk bak ureuëng nyan, "Hai, Neupeugah lé ureuëng droeneuh kon hana nyang ék goda sijureh meusidroe. Nyan lôn ureuëng ék goda. Ikheun lé sinong nyan. Pakon kapeugah lagée nyan? Nyan hai, aneuëk nyang ka lahé nyoe, beukateupeue lé awak droe keu mandum bahwa aneuëk nyoe hasil hubungan lôn ngon sijureh. Ya. Paloe mak kan? Ibeudôh ureuëng gampông nyan meuramé-ramé. Ijak aju keudeh bak sijureh, hana peugah-peugah lé sapeue. Geurutung pintoe gubu. Kram krum, kram krum, igila-gila sijureh. Ikheun hai peue nyoe, peue nyoe, peue nyoe, ikheun lé jureh, hana teupeue-teupeue. Ijaweueb lé awak raya su lam kawan, "Peue nyoe, peue nyoe, peue ka saléh raya hai. Apui lam seukeum." Ya, nikot. Kupike kah beutôi-beutôi saléh, rupa jih paléh. Kan putra na lé, putra na tem lé takat. Dak itanyoe lam gampông ka meunan cit, na cit ureuëng lam gampông. Asai ka na masalah gob, ka galak poh gob. Na cit. Sideh na ureuëng ipoh ideh. Jak aju, hana tanyong-tanyong lagée nyan, trok keunan. Tung, peuduek gob siyoe. Ka lheueh poh tanyong, peue masalah lé. Hai pun gét na nyang lagée nyan. Ente peugah, kai meuzina. Pakon teupeue jih meuzina? Hai dua lam rumoh. Oh, hanjeuet tudoh gob. Itée na nyang lheueh poh gob baru peurokon. Tanyong masalah, tanyong ilée. Hanjeuet tudoh-tudoh gob meuzina aju. Mandua lam rumoh. Na saksi peuet droe meuzina? Hana, hanjeuet tudoh gob meuzina. Man bak HP na kamera, HP nyoe hanjeuet keu bukti, apalagi uroe nyoe ka na aplikasi peue kheun AI nyoe. AI boh limo jeuet keu aneuk cicém ngon AI nyan. Nyoe meunyoe teukeudi di video ureuëng meuzina hanjeuet keu saksi HP, keu pendukung saksi jeuet. Hanjeuet tudoh gob barangkaho. Maka meunyoe berlaku hukum Islam, hana mudah-mudah cit tajak rajam ureuëng meuzina, hana. Itanyoe uroe nyoe na nyang yo berlaku hukum Islam, takot han teumé meuzina lé, meuteumé, bék yo-yo. Nyoe hai. Meunyoe berlaku hukum Islam, koh jaroe pancuri. Pancuri yo, dak berlaku hukum Islam, meuteumé cit cumcu. Karena hanjeuet koh jaroe barangkaho. Meuzina beuna saksi peuet droe. Beudingieng. Beuteuoh kiban plueb meusu. Beuteuoh, barô jeuet dong keu saksi, barô jeuet jilét gob. Barô jeuet rajam gob nyang surah ka lheueh meukawen. Lheueh nyan icu-icu, meunyoe icu bak teumpat nyang teumpat keuneubah barang nyan barô jeuet. Nyoe icu honda, bak binéh jalan tapeudong. Hanjeuet koh jaroe pancuri, kon bak teumpat droe, keucuali bak teumpat parkir icu barô jeuet koh. Jadi dak berlaku hukum Islam madun, teutap icu-icu nyan mantong na peuluang nyan. Meuzina nyan mantong na peuluang, bék yo-yo. Ka tapeugah meunan nah. Ureuëng nyoe alergi ngon hukum Islam, alergi. Mi, soe bahaya hana hukum Islam ngon na hukum Islam, ci jaweueb sigoe. Bahaya hana hukum Islam. Boh ka, meuseu ka na hukum Islam, berlaku hukum Islam. Pancuri koh jaroe. Pancuri laén nyang reuncana ipeugöt KTP, tugaih jih cumcu, hai cumcu lé. Yo iputôh jaroe. Meuseu berlaku hukum Islam, ureuëng inong meuzina, meunyoe gohlom meukawen, jilét 100 goe. Ureuëng laén nyang reuncana geumeuzina, hana reuncana meuzina lé, takot jilét. Meunyoe berlaku hukum Islam, ureuëng inong nyang ka lheueh geumeukawen, tanom bak peureuempat jalan, rhom ngon batée. Ureuëng laén nyang keuneuk meuzina, hana meuzina lé, pakon ni? Takot yoi. Seubeutôi droe ngon hukum Islam nyoe leubeh ubeuet pancuri, leubeh ubeuet ureuëng meuzina. Ma ureuëng alergi keu hukum Islam, yo. Boh ka. Ho ka trok nokon. Ho ka trok. Ceurit, kon ceurit, hai jurée. Jurée. Ka, ibeudôh awaknyan ka lheueh ipoh dumpeue. Ikheun lé si jurée hai, bék lé kapoh hai, kuteun lé nyoe muka-muka ka kumong. Peue treuk na masalah lé. Kah keupeue lé kapeusaleh-saleh droe keuh? Ipat hai ngon sinong jih aneuk droe keuh, ipat ngon sinong jih aneuk droe keuh. Toh aneuk lôn, cimé keunoe ikheun. Ibeudôh awak gampông, ijak cok aneuk nyan imé teuk bak si jurée. Watée trok bak si jurée, ikheun. Hai, kabi watée keu lôn siat. Kujak tueng ie seumayang, kuseumayang dua rakaat. Nyan ikheun. Ijaweueb lé ureuëng nyang kreueh babah lam kawan, "Seumayang hana mampu, nyan aneuk ka meuzina, ka gurông beulikot-likot ka meuzina. Peue seumayang, dak seumayang hana teurimong Tuhan." Nyan awak keunan awak cepat babah tu. Maka ibeudôh jureh bak watée nyan itông seumayang. Lé itông seumayang, seumayang, kemudian icok aneuk ipeuduek lam lumueng. Watée ipeuduek aneuk lam lumueng, itunyok ngon jaroe. "Ya sabi, qul man abuka haqqan." Hai aneuk miet, ci kapeugah sigoe. Nyan aneuk miet mirah mantong mi, ban lahé mantong. Pih hana tuho seujarah tu. Hai aneuk miet, ci kapeugah sigoe, soe ayah droe keuh nyang seubeunarnya. Ngon kudrah iradah Allah, meumét-mét babah aneuk miet nyan bak watée nyan. Ikheun lé aneuk miet nyan putra, "Abi ra'il ghanam." Yah lôn awak peulara kaméng, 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 kaméng. Man keupeue lom muka ka kumong. Keupeue lom muka ka kumong. Nyan putra taneuk peugah mi meutuah. Bahaya doa seorang ibu, maka bék bantah-bantah ureuëng chik. Bék bantah-bantah ureuëng chik. Tapi Allah Ta'ala mantong neupeuseulamat si Juraij, neubi idin jeuet dipeugah haba. Na padum-padum droe aneuk miet nyang jeuet peugah haba watée lahé. Nabi Isa jeuet peugah haba watée lahé. Lheueh nyan lom si Juraij nyan jeuet peugah haba watée lahé. Nabi Muhammad jeuet peugah haba watée lahé. Geukheun lé Nabi, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Watée wafeuet, neuk wafeuet Nabi neukheun, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ya. Sayang that-that Nabi keu umat. Sayang that-that Nabi keu geutanyoe. Maka ngon taperingati Maulid nyoe, mudah-mudahan beumeuteumé syafaat Rasulullah singoh uroe kiamat. Beumeuteumé syurga Allah. Karena mi meutuah, meunyoe kon na Nabi hana lagée nyoe udeb. Meunyoe kon na Nabi hana makmu lagée nyoe. Watée masa jahiliyah hana hareuga ureuëng. Ureuëng inong masa jahiliyah hana yum, ureuëng agam nyang leumoh-leumoh hana yum. Sehingga Imam Bukhari lam kitab beliau geubayangkan, masa jahiliyah cara meunikah ureuëng mantong na peuet macam cara meunikah. Nyoe sebagai penutup. Mangat moho, masa jahiliyah cara meunikah ureuëng mantong na peuet macam. Neungieng kiban hana yum ureuëng inong. Toh peuet macam. Nyang peurtama, cara meunikah watée jahiliyah lagée cara meunikah geutanyoe uroe nyoe cit. Mé jeulamé, mé saksi, mé wali, sama lagée geutanyoe uroe nyoe cit. Nyang keudua, cara meunikah ureuëng jahiliyah, sidroe lakoe ikheun bak peurumoh. Putra ikheun lé lakoe bak peurumoh, "Hai peurumoh lôn, di saat droe keuh ka abéh halangan, maka beudôh jak bak sidroe ureuëng agam, duek ngon ureuëng agam nyan, éh ngon ureuëng agam nyan, agam nyan, agam nyan. Óh watée ka hamil barô woe lom keunoe bak lakoe soe." Lam doktrin jahiliyah, lam pikeran jahiliyah bahwa deungon cara nyan aneuk jeuet carông. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée cara meunikah ureuëng jahiliyah, sidroe ureuëng inong sikureueng droe ureuëng agam. Sidroe ureuëng inong sikureueng droe ureuëng agam. Atau lapan droe, nyang inti jih hana leubeh daripada sikureueng. Ibeudôh ureuëng agam meutujoh droe, lapan droe atau sikureueng droe ijak bak sidroe ureuëng inong. Iduek-duek ngon ureuëng inong nyan. Iéh-éh ngon ureuëng inong nyan. Watée kutika ka trok sikureueng buleuen ka meulahirkan, ibeudôh ureuëng inong nyan jihôi peuramal. Iyue ngieng aneuk nyan keu soe cocok. Keumudian ihôi ureuëng agam meunoe kon man sikureueng ataupun man lapan. Itanyong bak ureuëng agam nyan nyang meuramal keu soe aneuk nyoe, itunyok aju aneuk nyoe keu si pulan. Maka aneuk tersebut jeuet ayah jih si pulan. Hana yum. Nyang keupeuet cara meunikah ureuëng jahiliyah, geulhat beundera bak pintoe rumoh. Soe-soe mantong ureuëng agam jeuet tamong keunan rumoh nyan. Jeuet jak, jeuet jak duek-duek, jak éh-éh. Óh watée ka lahé aneuëk singoh, nyan itunyok keu salah satu daripada ureuëng agam nyang peureunah jak keunan. Beurarti nyoe meutuwah, hana hareuga ureuëng inong, hana hareuga ureuëng agam nyang leumoh-leumoh bak watée jahiliyah. Tapi ngon gara-gara geubangkét Nabi, Nabi nyoe jeuet keu rahmat keu ureuëng inong, jeuet keu rahmat, bahkan keu binatang pun jeuet keu rahmat. Watée sigohlom lahé Nabi, awak jahiliyah meunyoe hawa di unta, hawa isie goh unta, goh laju ikoh. Hawa unta ipha likot, pha laju ina. Ngon gara-gara lahé Nabi, ngon gara-gara geubangkét Nabi, geupeurunoe tata cara Islam, sehingga hana teuzalimi binatang. Ajaran Nabi Muhammad han geubi zalem trok bak binatang. Maka lam kitab geutuléh, han geubi toh iék lam teumpat nyang ruhueng. Nyan dum tingkat gaséh sayang Nabi. Pakon han geubi toh iék bak teumpat-teumpat nyang ruhueng? Kareuna i dalam nyan na sidong. I dalam nyan na binatang nyang ubit-ubit. Apalagi nyang teumpat ruhueng nyan umpung uleue. Nyoe tatoh iék keunan takot ipajoh uleue keunoe lé uleue jih. Han geubi toh ék lam umpung keurungkong. Han geubi toh iék bak ié nyang meudong. Nyan ié meudong han geubi toh iék lé Nabi. Pakon? Ié nyang teudong nyan teumpat jén. Takot watée tajak toh iék tanyoe tamé droe teuh 50 kilo, watée tawoe ka rayeuk ka jeuet 55 kilo tu. Han geubi toh iék bak teumpat ié meudong. Han geubi toh ék, toh iék, toh ék nyang paleng utama dimiyueb bak kayée nyang na boh. Pakon? Bék menyakiti gob. Nyan ajaran-ajaran nyang geukeumbangkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sangat patut bagi geutanyoe untuk bersyukur di ateueh keulahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang paleng peunteng deungon keulahiran Nabi adalah menjunjung segala perintah Nabi dan menjauhi segala larangan-larangan Nabi. Peurintah nyang paleng rayeuk, lagée lôn peugah uroe kon, nyang paleng utama adalah seumbahyang. Maka beuna seumayang mandum. Di sampéng seumayang beuna jak beuet. Keupeue tajak beuet? Mangat beutôi. Lagée Teungku Imum peugah uroe kon. Supaya taturi toh rukon qauli, toh rukon fi'li. Toh buet nyang membatalkan seumayang, kiban cara tueng seumayang. Nyoe tanyoe na nyang bak beuet beu-o bak beuet. Na ureuëng geuseumayang na, tapi hana sah. Aurat mantong hana geuteu'oh tôb ngon tuah. Aurat ureuëng inong yub ateueh sampéng aurat. Ka nyoe meunan ureuëng inong seumayang nyoe. Nyan, yub aurat, ateueh aurat, sampéng aurat. Ureuëng agam nyang jeuet keu aurat, sampéng ngon ateueh, yub han jeuet keu aurat. Kiban muphom jih, sidroe ureuëng agam geuseumayang ateueh pantua tri, hana geupakée luwa dalam. Ijak ureuëng u miyueb ikalon deuh peue-peue nyang na, ék bateue seumayang? Han. Han bateue. Nyang peunteng ija nyang geupakée beutrok u miyueb teuôt keunoe. Kareuna rot yub kon aurat ureuëng agam. Mandum soe jak jeuet. Sah seumayang. Uroe nyoe taseumayang beudôh tanyoe tapakée bajée oblong. Bajée oblong tapakée. Lheueh nyan tapakée luweue li. Taseumayang ngon bajée oblong nyan ngon luweue li nyan. Watée tatikui deuh rincun. Pane sah seumayang, maka beuna jak beuet. Beuet nyan wajéb. Inoe malam peue majelis taklim ni? Malam Jumat. Ureuëng agam peue ureuëng inong? Ureuëng agam na, ureuëng inong na. Mandua malam Jumat. Ha. Malam beuet? Ha. Jadi beuna jak beuet. Bék yo teuh bak beuet, na ureuëng alasan nyoe kon han kupiep beuet lôn pakon aneuëk keu inan. Meujudi saboh mija ngon aneuëk teujeuet. Jak beuet saboh mija ngon aneuëk han teujeuet. Na ureuëng han geutem jak beuet kan malée. Malée pakon jak beuet lé? Malée droe. Han jak beuet malée ya. Takot ikheun ngon nyang ahli syeuruga tu. Yo takot nyang ikheun ahli syeuruga. Pakon han jak beuet droeneuh? Hana paih lagak. Manyang paih han jak droe lampôh. Han tem jak beuet. Na ureuëng geujak beuet kareuna hana mangat, na cit. Ka hék pakai gob. Jak beuet, bèk hana mangat. Trok keudeh nyang keudroe, teungku keudroe. Na ureuëng han geujak beuet kareuna hana teupat pakèk, hana teupat pakèk geujak beuet. Na cit nyang na. Nan teuh ureuëng jak beuet hana teupat pakèk. Gobnyan hantom pernah geujak beuet, dipakat lé gob jak beuet. Jaklah malam Senin geujak beuet ngon teungku. Teuh nyan trok udeh u meunasah, u dayah bah nyan. Oh, pike nyan beuet diban tu. Trok udeh geupeugah lé teungku, nyoe malam nyoe geutanyoe tabeuet masalah peue seumayang. Masalah rukun seumayang, masalah syarat-syarat seumayang. Nyang seumayang kan. Deungoe hék, deungoe geupék droe. Oh, jaga anteuk tiga watèe lheueh beuet, jih dia udah ya Allah. Senin ukeue pakat lom lé ureuëng, hai, kiban jak beuet. Peue geujaweueb? Hana jeuet keu buet jak beuet. Pakon? Ata nyang ka kujak han kupat pakèk. Eh, pane kupat pakèk man? Masalah seumayang nyan, seumayang kan? Masalah peue seumayang kan nyan, seumayang hana? Masalah syarat seumayang kan nyan, hana peureulèe tamu pih. Pajan cit geututoe teungku, nyang keu watèe karab meunikah aneuk teuh, nyan barô jak teungku. Maka le that ureuëng uroe nyoe sampai ka tuha meuquran hana jeuet. Ka tuha hana jeuet Quran. Bahkan na nyang ka keuneuk ék peuheuti Quran hana jeuet. Nyan ban ka geutanyoe. Padahai göt saboh-saboh gampông mi meutuah ngon gara-gara lam gampông nyan na ureuëng beuet, na ureuëng nyang baca Quran. Jameun sining keuh masa muda-muda droeneuh, masa ubeut-ubeut droeneuh nyan rata rumoh ureuëng baca Quran. Nyoe mi kan? Oke, ubeut-ubeut droeneuh ngon panyöt ceundon nyan ureuëng geujak beuet ata sagoe nyan. Anakum, Abu Tausi, Jaihaku Daudi, Alif, Ba, Ta, Sa. Nyan rata rumoh ureuëng baca Quran. Uroe nyoe rata rumoh lalée ngon TikTok, lalée ngon HP. Maka nyang hana peureulée jeuet, jeuet ureuëng uroe nyoe, nyang peureulée jeuet, hana jeuet. Nah, keuwajiban nyang rayeuk seulaén seumayang adalah jak beuet. Untuk membenarkan seumayang nyang geutanyoe seumayang, supaya ibadat nyan bermanfaat, ibadat nyan jeuet keu buet. I donya tapeubuet beutôi, di akhirat singoh meupahala ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umi tuah nyang dirahmati Allah, mudah-mudahan bermanfaat nasihat geutanyoe nibak malam nyoe, nyang deungon keuadaan pih, nyang lagée nyoe ujeuen, nyang tanyoe pih ujeuen han seumangat that, ilôn pih. Ureuëng seumangat, sabab ureuëng ikheun hana that seumangat, ureuëng peugah ka hana seumangat cit. Beutôi droe meuhak kata. Ya, man, karena taingat acara, ya, untuk taingat keu Nabi, ka keuh taduek siat sapo, maka inoe, ya, untuk beureukat acara, tabaca doa, lheueh nyan tawoe. Nyoe ka ujeuen lom. Ha, ka jeuet.